yog tib neeg ces zoo no tsis xav mus teb. Niam hlob, cas tsam no koj tseem pw na, sawv los mus npaj mus teb na. Yog, yus pw yus tig rau yus tus niam yau ib hmos xwb ces mus hais niam yau neb npaj neb pais neb na. Kuv txawm tig rau tom niam yau los yeej tsis laib dab tsi li na, tsuas yog lam tig xwb na, kuv ces ua li no xwb no mas. Ua li koj los ho tsis khib luag thiab mas. Yog yog yog, niam loj niam loj, cas koj nim khib luag na, peb twb pw tib txheeb, kuv los hais tsis cas laib na. Kav tsij sawv los, sawv los npaj tso peb mus teb lig lig os. Ua noj ua haus thiab ho tsis yog yus nyob txeeb qhov nyuag no xwb lauj. Neb ob tug no tsis npaj mus ua teb li mas yuav nyiam ib tug pw ib tug zaum ib tug dub xwb. Qhov rooj no ces kav liam no mas tsis muaj dab tsi rau tsiaj mus hauv no li os. Ib pliag los txog khoom tseem pawv tag ces nyob koj mus ua noj ntag. Muab li npaum no na. Hauj lwm hmo ntau yus twb tsis tau tseem muab kawm yuav rau luag ev thiab. Txhob hais os, twg los cas tau ib yam. Yog kom hauj lwm hmo ntuj mas tau xwb xwb thiaj li ev kawm thiaj yuav mus ua noj ua haus. Leej twg yuav ua cas ua tau mus ntawd ua tuag xwb ho. Ua, txhob ua ntawd ho, ntawd ntsis mus nyob nram tsev niam loj mus teb los niam loj hlais wb caj pab tub ntag ho, koj ntshai tsam ntsis lus hais tsis tas los cas no. Tsis pab ntsis sab sab ces qhov twg ntxoov ntxoo ces kuv mam coj twb mam nkaum. Koj txiv, ces sib khawm ib hmo ib hmo tsis taus li, tuaj teb no tseem sib khawm thiab na. Txhob mus no teb chaws li os. Koj niam na, koj tsis paub hais tias tshav kub kub niam yau lawm, ces niam yau nkees ces kuv thiaj li puag niam yau li no taug kev kom niam yau nquag xwb los mas. Yog ces ib nyuag khawm xwb ces nws khib koj luaj yog niam lauj. Cas tsis khib na niam yau, los txeeb hauv tej txiv yuav, nruab hnub los yus hmo ntuj los yus xwb cas tsis khib na. Yog kuv txeeb tuaj yuav kuv na. Txhob sib sib cav lawm, kav tsij mus teb. Koj tsis kam yuav nws ces nws yeej tsis yuav koj thiab na. Ib chim kuv mam li tig los rau koj los mas mus. Tsis mus teb os. Koj tus niam loj na koj. Tseem kom kuv cem niam loj thiab no lauj. Ua li no twb txaus na. Tus twg no tsis kam taws tsis kam taws ib chim hmo ntuj mas nti tsis tau mas tsis zeem los hais lus, los hais lus kuv npuaj kiag xwb ntag ob tug no na. Hnyav tas no li, tsis muaj ib yam tawm rau li los kom tus twg ev los tsis kam ev li. Yuav npaj sib txeeb sib txeeb qhov ntawd nkaus xwb, tsis tau qhov ntawd ces ib zog ev tawm li. Niam loj, tus cov no ntag, nws twb tag mas wb tsis tau zoo ua hauj lwm li. Tus no muab cov no tshem kom npaab tus cov no. Niam yau, koj ua dab tsi no na? Npab, es niam loj pheej nrog wb pw tsis zoo ua hauj lwm li, kuv xav tias hmo no muab qhov no tshem, kho chaw pem no wb pw pem no thiaj zoo ua hauj lwm. Niam yau na, tej no chob li chob thiab, koj muab tshem li ntxhov tas, txog hnub mus cuam ces tsis zoo cuam li os. Kav tsij peb sawv daws pw ntawm no, kuv mam li faib kom haum rau neb, li cas los ua kom tau xwb mas. Ua li los tau mas, tiam sis mas kuv loj ua li neej sib rig no, ces tag kis ces peb muab cov no cuam ua lub tsev kuv nyob, hmo twg yog tias kuv hmo koj nrog kuv pw, koj tseem tsis ua ntawd thiab mas tsis tau. Ua li ntawd los ua, koj lub tswv yim no zoo thiab. Rau qhov tias yog kuv pw ib hmo tod, ib hmo tod no ces mus li neb kaj siab dua na, tias nrog neb pw tsis muaj hauj lwm los hais tias yog koj hmo ces nrog koj pw ces ntxim li neb tsis sib cav ne. Ua ntawd nrog niam loj pw kiag ces tsis zoo ua dab tsi li na. Los qhov no kuv koj. Koj txiv, niam yau neb tseem mus dab tsi na? Yawg, wb nim mus cas na, wb los no wb tuaj saib saib koj puas tau nqa dej los ua hmo no peb yuav noj hmo yuav pw na ha. Cas niam tos nrog kuv ploj ntais qhov twg sib khawm rawv na, paub txaj muag li os. Koj tus niam loj koj na, yus laus yus paub txaj muag tej, luag tej tsis paub txaj muag tej, koj khawm tej mog, twg qhia kom koj tsis khawm no. Kav tsij los tsev, nqa dej los ces los ua hmo, peb yuav noj hmo, yuav pw. Ub, qais hli nrig mus nkaus li hmo 15 ntag hmo no. Ub, qais hli mus. Ub, los pw. Pw mas pw kom zoo na neb ob tug no na. Tsis txhob sib cav lawm, kaj ntug tag kis mus teb mus kom luag ntxhi ntxhi xwb thiaj ua tau noj tau haus. Koj txiv, tig sab tom no na. Pw twj ywm mas. Txhob khawm tom koj na, tsis los khawm kuv tom no. Ua li no cas tau hauj lwm na neb ob leeg no na. Tau tsis tau los kav liam. No niam yau, cia kuv nrog niam loj pw, kuv thab niam loj pliag mam li los thab koj. Neb ob leeg ua no tsis tau hauj lwm na. Tso tso mloog mloog lus mas. No kuv yuav cas na, kuv ua ib hmos kuv tsis tau hauj lwm li. Cas koj mas hlub koj tus niam loj los. Mus mas. Mas tsam tom thawj los no es cas siv ua txaj nrov nqaj to li. Khib siab dhau no, cas thaum yus hmo mas yeej tsis ua li. Tsis tau, tau, ntsej muag. Kav tsij tig rau sab tom no ces koj khawm koj tus niam loj khov lawm na. Cas thaum kuv koj tsis khawm lawm. Kuv khawm niam loj pliag mam los khawm koj los mas niam yau. Niam yau, npawg yuav khawm kuv no cas khib koj luaj li na. Thaum npawg khawm kuv koj twb khib khib thiab ne. Nyob twj ywm, kuv tsis nrog neb pw os. Koj mus qhov twg kuv mus qhov ntawd na, twb niam txiv laus no na. Neb pw neb kom neb ob leeg txhob tau tib si. Tsis tau los kav liam, pw no los twb tsis tau sib ceg tas li es tsum koj pw koj ob leeg tau qhuav tsum. Tsis tau los sawv daws pw xwb a. Neb pw neb pem neb, kuv pw nram taw txaj no. Ua no thiaj tau pw no. Sib chua sib chua ntsis kuv tsis tau zoo dab ntub thiab. Thaum twg yog niam loj thib mas koj mam li khawm ruaj ruaj na. Kav tsij pw, kav tsij pw nej. Kuv twb tsis tau li, txawm yuav khiav mus pw qhov twg. Kav tsij pw, yus txhob khawm na, wb mam pw, wb yeej txawj pw kawg mas. Kav tsij pw pem neb os. Ua li neb no mas, tias khawm tug tas mas khawm tug tsis kam li. Kav tsij pw twg ntawm neb na. Peb txiv neej nim zoo li nej xav cas na? Zoo li tso quav tso ib tawb tas tseem rov qab tso kom laib, yuav cas muaj npaum ntawd tso laib. Pw pem neb.